Akuluakulu nkhani ya Chimwendo banda ndi zonotitu sinathe. Kunjaku kuzungulira nkhani ndipo idakachitikabe mu Khothi. Ino ndi wikiendi zachidziwikire ndiye kuti akapumulira kaye koma nkhaniyo ikuchitikabe. Mbali ya Chimwendo bandatu ikutchalenja kuteko boma, ndi kuti kubweranso mbali ya boma motsogozedwa ndi General ameneru Frank Mbeta nawonso akutchalenja kuti no adantulutsiranji kodi Chimwendo banda amene akukhalabe ali kumaula. Ndetu kumakhala pasi ndi kumadabwa kunoti kodi nchifukwa chani akuboma amafunitsa Chimwendo banda akhalebe kumaula. Kodi mesara amusunga mosatsata malamulo makosana liloli chakumapetoku ndi kutengerani mu constitution ya dziko lino, malamulo a dziko lino. Ino ndine tikaonera limodzi mmenemo kuti kodi no akuboma akulondola kapena ambali ya Chimwendo banda akulondola. Koma tifotokoze kaye nkhani bwinobwino kuti nanga sitatenga nthawi osapatsana ma-update wa zakhala zomachitika koma ndali busy munthu nepe pano ndabwerano tsopano. Tiyambe motere kunena kuti ajatu a Chimwendo banda atatulutsidwa ndi kuti no ndi Judge Kenyatta Nyirenda kumaula, anapezeka kuti anapita ku nyumba kwawo ndipo iyayi panopa akumakhala kwawoko. Ndi kuti tikuti chani? Tikuti nthawi imene a Chimwendo banda anatulutsidwa ndi kuti no the following day kunabwera ndi kuti Attorney General wa dziko lino Frank Mbeta, amene yero ni munthu amene amayang'ana nkhani za malamulo mu dziko muno kumbali ya boma, amayankhulira boma kumbali ya zokhuzana ndi malamulo choncho. Anabwera ndi kupita ndi kuti ku Khothi kukatchalenja kunena kuti apa mwaphwanya malamulo, apa mwathyola malamulo, apa sizinayendepo bwino. Chimwendo banda samayenera atuluke. Izitu tikuyankhula malingana ndi malamulo a dziko lino. Tikuti uyuru ndi mkulu amene amayang'ana za malamulo kumbali ya bomayo, Attorney General. Ndi kumene kuja khala kuvinavina kunayi zonena kuti ngati Attorney General angawine ndi kuti Chimwendo banda akwena atapidwe, apitisidwenso kumaula. Nchifukwa kunabwera Jessica bweraja nkumakuwa kunena kuti afunanso amange Chimwendo bandatu zikhala motera atilanga. Nkhani zake zidalitu moteremu. Nawo apa nkhani ikhale kupitirira kumalowa mu Khothi kukambirana mmenemo, kulowa mu Khothi kukambirana tinazonso zondimvulaso nazatusaso chigamulo chake. Komano nkhani ndionena kuti inalowa tunde kuti masiku apita makamaka tunde kuti kumapeto kwa wiki komwe kwa I think around Friday, last night ngati Friday, inalowa mu Khothi kulilongwe kumeneko ku criminal division, ndipo no amene amakayimva ndiye kuti ndi Kenyatta Nyirenda. Kunala mbali ya boma makamaka no awandera analitu awawa Frank Mbeta. Ndi kuti mbali naye kunali ndi kuti Jefferson Kadzipatika Chimwendo banda ndi maloya enaso amene akuyimira Chimwendo banda. Kumene kuja mbali ziwirizi ndi zonotino zapita ndi kuti ndi ma-arguments awo. Kumene kuja kubwera ndi kuti ambali ya boma ndi zimene akamba zija Frank Mbeta anakamba zoti Chimwendo banda anatulutsidwa mosatsata malamulo. Kutsatira malamulo akuyenera akakhale ndi kuti ali kuti no ali kuchitokosi kuja kumaula usatinso kuchitokosi yayi kuli mandi. Mwayiona? Iye ari kutsatira malamulo. Tifotokoza iye akamba zimene zifukwa chani kodi jena ameneyi. Kubwera ndi kuti mbali ya Chimwendo banda lino kodi ndi kuti mungofuna muzimulanga Chimwendo banda ayi bwanji. A Jefferson Kadzipatika aliyayi. Ife sitizili mbanaro ndi zimenezo. Ife nkhani yathu palabweresa panopa Judge ndionena kuti chani. Tikunena kuti no awo ambali ya boma aranalakwitsa kumusunga Chimwendo banda. Sana muchaje mlandu ndi kuti panali zina ndi zina mairegulate zina sizinayende bwino, tufuna ndi kuti boma liyankhe pamene papa sitingangolisiya likuyenera liyankhe kuti no nchifukwa chani kodi amaphwanya malamulo onena kuti munthu sana muchaje akapeze kuti akamusiya ndi kuti kumaula kudusa nthawi imene amene azikhalira kumene kujaku pa remand. Akuti anadusa nthawi imene akhalira kumene kuja pa remand. Nkhaniyo panopa ndi kuti atsimikiza Jefferson Kadzipatika kuti tayimika kaye pano. Inakapitirira ndeti wiki amati khaso tupitiriza nkhani yaketi yomwe ikunoti kuti no apapa ziwene oyenda motani. Kodi awine ndi ambali ya boma kuti Chimwendo banda atapidwaso kapena ndi kuti andawawa aja Jefferson Kadzipatika ndi kuti Chimwendo banda apeze kuti wapangidwa set free imene alilimu azikayankha nkhani yake ija ku Khothi bwinobwino. Iyayi tizionera limodzi. Koma apapa tikufuna nthawi zina zake magaye tizigwira madocumentiwa. Chifukwa muzanama kunota ase Justin iwe umatuka ngokhala pa Justin Tag kaya kumalawi trains umangokamba zinthu zizammutu mwako. Magaye ifetu ndi zoti timaphanda malamulo watu osati masewera.
ndoti timamwera bwinobwino ndele loli ndikutengerani ndithu muzima documents ndili nazo mu computer ndimakhala ndikumazitsatira kuti zikuyenda motani ndikutengerani mmenemo tikaone kuti no zimakamba zotani makamaka awa ambali yakuboma akuti chani zimene akamba kumbali yakuboma malingana ndi constitution ndi zimene mwanjira ina yake zikhoza kuyankha madandaulo awa amene ali kumbali ya Chimwendo Banda. Chabwino tilowere kumeneko bwanji. Akuluakulu pano tunenda kulandirani makamaka ku workspace yathu ku Malawi Trends komanso Just Tech Malawi pa kompyuta amene magwisa ntchito ndipo apa tikufuna tiwerenge makamaka chibuku cha malamulo a dziko lino la Malawi. Mungathe kuwerenga pamenepa Constitution of the Republic of Malawi, the people of Malawi akuti chibuku limene la malamulo a dziko la Malawi komanso ndiye kuti ndi chopangidwa tu anthu a Malawi. Apa tisachedepo tipite makamaka pa page number 12 tiwerenge limodzi 1 2 3 4 5 6 7 8, 9, 10, 11, 12. Pamene baba tufuna tipite kuti pa number 2 apa ndipo tipangepo highlight bwinobwino ndi green color pamene pa okay akuti every person arrested for or accused of the alleged commission of an offense shall, in addition to the rights which he or she has as a detained person, have the right. Akunena kuti munthu wina aliyense amene wamangidwa iwe tokumanga wapalamula iwe ndi kuti no pa maufulu onse amene ali nawo anakali ndi ufulu amene yoyo kufikira ndi kuti atalowa ndithu pa khothi pa chomwe pa maufulu onse amene ali nawo akuyeneranso muphatikize maufulu awa ndi apa ndizoti tipita pa B apa pa B osati pa A pali A B pamene papa tipangeso highlight pamene pali nkhani yathu pamene pa kuti kodi highlight au just ali kuti green alright akunena kuti as soon as it is possible as soon as it is reasonably possible, but not later than 48 hours after the arrest, or if the period of 48 hours expires outside ordinary court hours or on a day which is not a court day, the first court shall, after such expiry, to be brought before an independent and impartial court of law and to be charged or to be informed of the reason for his or her further detention, failing which he or she shall be released. Akunena kuti munthu weneyo zozonena kuti munthu ameneyo ngati wamangidwa akuyenera uzidwe mlandu umene wamangidwa pa khoti ndipo zikuyenera kuchitika ndithu mu 48 hours mawas 48 chimangireni ngati zingaduse apo zikhono weekend mwina sagwira ntchito ndi kuti no khoti likazangotsegula mande nthawi yomweyo munthu apitizidwe pa khoti akauzidwe zono kuti no wapalamula zotani koma kupanda kumuza mu 48 hours ameneyo akuyenera arusidwe ndi kuti no inu mulibe naye mlandu ameneyo akukamba choncho apa ndithu chabwino tufuna tipite ku nkhani yeniyeniyo ya remand iyi ndikuidziwa bwinobwino 48 hours koma tufuna ya remand tilowere ku remand akuti chani kodi makosana pa nkhani ya remand tundete kupita ku document ina yomwe ndiyochokaso m'malamulo momwemo imene itu ikutchedwa kuti no criminal procedure evidence akuti tu mmene zamaumboni zikuyenera zikhalira kumbali zokhuzana ndi milandu choncho uku ndetu kupita pa chani kodi ukuti tikupita pa page number 50 pamene tikufuna tikapezepo kodi ndi nthawi zotalika bwanji zimene munthu akuyenera akhala kusungidwa ndi kuti mu chitokosi cha polisi kodi nthawi zake ndizotalika bwanji number 50 tione kodi apa tili pa theta chakuti tili kutali kwambiri chabwino tiyendebe chi document chimenechi tikafike pa number 50 40 okay 63 62 one kuti ntchito ili papa number 50 page number 50 pamene pali nkhani yathu amenepo ndipo ndi Chimwendo Banda amenewa tatsala pang'ono pene 52 51 50 okay pamenepa ndi pamene tili apa tingawerenge limodzinso pamenepa akuti part 4A imeneyi ndizipanga highlight imeneyi akunena kuti pre-trial custody time akuti tu kodi akuyenera akhale ndi kuti no muchitokosi kwa nthawi yotalika bwanji asanakalowenso pano mu khoti kuti akamve mlandu wake bwinobwino ndi apatu tipange zoti tipite no kodi musimu titsike ndithu pomwepa koma ndi kuti titsike pati kwati pamene paja
apa pa 61 apa 61D akukamba zonena kuti tizipanga highlight makosana tisanamizanepo ulendo uno ndiye kuti apa palitu tikabwera apa akunena kuti 61D custody time limit for offenses triable in a subordinate court. C. The maximum period that a person accused of an offense triable in a subordinate court may be held in lawful custody pending commencement of his trial in relation to the offense shall be 30 days. Akunena kuti iziru ndizochitika makamaka ku khoti lija laling'ono la magistrate kumene kucha milandu ya kumene kucha ngati munthu atumizidwa ano ku limande akuyenera akhale nthawi yotalika bwa ku limande kucha kumaula kucha masiku 30 asadutse masiku 30 ngati watumizidwa kuchoka ku magistrate court Chimwendo Banda atumizidwa kuchoka magistrate court anapeza kuti wadutsa masiku 30 pamenepo yomweyo galu iwe pamenepo ndelo zotaonekera tuzoona kuti munthu amasongosa tsata malamulo tikubwera tipiteso nde kuti no makamaka kumbali no musima think page number 51 imene ikuti bwanja apa tipitirire nde kuti no kumapitatu makamaka musimu page 51 akukamba zotani kodi apa akuti nde kuti apa tikufuna makamaka pa 61F pamenepa akunena kuti tipanga highlight bwinobwino Okay, 61F custody time limit for offenses triable in the high court. Mwaona ijana ya milandu imene ikumvedwa nde kuti kuchani kuja ku magistrate court koti laling'ono kumapita ku koti lalikulu kumene koko ndizonena kuti ngatitu munthu watumizidwa ku limande kuchoka koti kumeneko akuyenera kukhala masiku angati akunena kuti where a person accused of an offense triable in the high court is committed to the high court for trial, the maximum period that he may be held in lawful custody pending commencement of his trial in relation to that offense shall be 60 days. Mukuiva pamenepo akunena kuti pamene no mulandu uja kuchokera ku high court milandu ikulu high court kumene kucha munthuyo ndiye kuti amene yoyo ngati akutumizidwa kuti akakhale no pa remand pene pati akhoza kusungidwa ndiye kuti no manja mwa polisi kaya ndi kumaula kuja akhoza kukhalako ndiye kuti kwa masiku angati 60 akudikirira kunoti mlandu wake uja umvedwe. Achimwendo Banda anatumizidwa ku remand ndi court liti anatumizidwa koyamba ndi Austin Banda ndiye kuti court la kuchani lija la ku magistrate court mudikira ku high court akuitanani kenako kodi ino aku high court anaitana Jefferson Kadzibatike anakakankha mpaka nano high court inatsegulano bwalo kuti tabwirani muti chani kodi arufuna belo ndaye imeneyo anayikankhira nkhani ija kupita kuchani ku high court okhala Jefferson Kadzibatike kuyikankhira nkhani ija ukalowa mu high court ndaye imene yangolowa mu high court ndiye kuti no high court kwena yapereka chigamulo after ndiye kuti no kumva majena aja ndiye munkava tuzondi mvulo chankakamba zoti ndamva ndiye apa chigamulo changa nchonena kuti mubwere wiki amawa munthu uyi akhalabe m'manja mwa polisi apereka chigamulo pamenepo high court sopano chigamulo chimene chikukhala ndali chikuyikidwano pamenepo ndi cha high court kuntumiza ndi kuti kuchani kuja kumaula ano sopano zomwe zikutanthauza kuti kumene kuja akuyenera akhale kono masiku omakwana 60 ngaraja aku high court sanalongoswa china chilichonse munthu uja akhozasungidwa kumene kuja kwa masiku 60 atazikankhira okha Jefferson Kadzibatike kuyikankhira nkhani ija kuchani ndiye kuti kuchani kuja ku high court bolana kaisiya ku magistrate court kuja bwezi Chimwendo Banda uja pomatha masiku 30 ndiye kuti no bwezi apolisi ajalibire rumphavu malamulo anakakhala mutulutsiratu tikamakamba kunena kuti musamangoyankhula makamaka kongereza asunga mosatsata malamulo ife timatsata ma document apa sitimangoyankhula za mutu yayi in ma document tikumwera document iji malamulo adziko komanena zonena kuti yamba kulimba nkandiro malamulo awa sakunama yayi tipitirirabe famu ngazanena kuti yayi athira pomwe masiku 60 iupitirirabe Nkhani tipite apa pa section apa penepa pa 61 161G pamene papa tipangepo highlight bwinobwino kuti muzitha kumawerengapo bwinobwino akunena kuti 161G custody time limit for serious offenses chifukwa ku high court kuja kumatopita so milandu ina yonena kuti yayi ine nde nkhani zina za serious kwambiri kaya komano pali zina za serious no kwambiri
zomwe zokhudzana ndi kuti kuphana chani akuti kuti zimenezo ndi nkhani yake kasodi yake kuyenera ikhale motani kuti kuyenera sikhale 60 days yomwe ija za Chimwendo banda musaiwale nkhani yake nali yotani yophana ndetive kuti ili mugulu limeneli akunena kuti the maximum period that a person accused of treason, genocide, murder, rape, defilement and robbery may be held in lawful custody pending commencement of his trial in relation to that offense shall be 90 days. Kukamba zonena kuti na kwa anthu maximum ngati no kudijeni ndi kuti nthawi ingaduse pazakhala mulandu ngati musaduse masiku ochuluka motere kwa anthu amene apalamula milandu yonena kuti amafuna kuwukira dziko, treason, amafuna olanda dziko amenewo, amafuna ndi kuti no kupha, genocide basi ufuna ukapulitsa anthu chani kapena apo madam ngati mulandu wakupha ganizo kuti ankafuna akaphe awo ankafuna kupha Frank Chawanda amene milandu imene rape, kugwiririra, defilement, zomwezo zakugwirirazo izo komanso ndi kuti chani umbanda ujaonena kuti yayi machozo upava unde yayi unaonjeza kuba kupanga kuko amene ajawa muzuwa ndikuziwa chimene ndikuziwa zonoti mukuziwa chimene ndikutanthauza amene aja kunena kuti iwo utakhoza kusungidwa mu chirokosi kwa masiku okwana mpaka 90 achimwendo banda amagwira mukati gole imene iyi famulandu wawo jamata amafuna rani akaphe Frank Chawanda. From there ndekuti no paka nangodusa masiku 90 mlandu onene okhalira pamenepo muwasungano mosatsata malamulo. Jefferson kadzipatike ku Khothi kuja akalimbana ndi Frank Mbeta boma mufotokoze masunga Chimwendo banda osatsata malamulo bwanji. These are the laws, malamulo a dziko. Chabwino tikuchoka kumeneko ku workstation yathu makamaka ku workspace yathu apa tikambe nkhani zonena kuti tatolako chani kumene kuja. Number 1 timafuna patiphunzitsaneko ziwiri zitatu tisamayankhule zinthu opanda ndi kuti no kutsatira bwinobwino kuti wadi malamulo akuti bwanji. Mwayiona fana ambiri sitimakhala busy ndi kuwerenga zimabuku zimenezi tibe nazo ntchito ndaye imeneno zakugwera pamene no mano akoti loya ali kuti loya yosakama kupondaso kunamizaso iwe sukudziwa komatu inetu loya atu ndesanga ndipondetu fane kuti no ndikhala ndikuitsata bwinobwino fa izi timawerenga izi ndikumazimwera bwinobwino basi kuziwerenga ndikuzimvesesa kuti kodi za mabanja zimakamba zotani milandu ya mbanja zonse timakhala kumawerenga zonse ndithu mukafuna kuzipeza ma document ziliko ndekuti makamaka pa website ya Ministry of Justice nduna oyang'anira ndekuti za chilungamo cha dziko. Chabwino apapa tikambe zonse Frank Mbeta akunena kuti ine ngati amene mayang'ana za malamulo kuboma ndikunena kuti inu munalakwitsa munaphwanya malamulo ake nyata kuntulutsa Chimwendo banda chifukwa chani amene akhalebe ali m'manja mwa polisi tikuti pokhapokha atadutsa masiku 90 amagwisa ntchito argument yake kuchokera pamenepa agwisa ntchito argument yake kuchokera pamenepa adzatafotokoza badza malingana mlandu wa Chimwendo banda uja pamene Jefferson kadzipatira unoti boma mufotokoze chifukwa chani mamusunga munthu yi akhala ntchitokosi osatsata malamulo fantha yake ya remand inadutsa 30 days imene anampasa kujani kujeni kujani kumene kuja ku akuti kujani ku magistrate court lani ngono osini banda iyayi ngatitu Jefferson ru akumazi tsata bwinobwino zinthu ngati akawerenga zima document ngati anayiwala akuti apange refresh ndi zimenezi ndekuti no nthawi imene anakayilowetsa nkhani ja ku court okha ku high court kukamwirana zondimvula kuti no tufuna belo ya Chimwendo banda zati mverani amene apereke chigamulo akamva nkhani ja amene apereke chigamulo okay way forward tizapitiriza nkhani motere ndapapa chigamulo changa tsoti munthuyi akuyenera apangebe motere kapena mututu senekaye nda chigamulo chomwe anapereka atangopeka chigamulo chimenechi chinapanga extend chinasuntha nthawi ija from 30 days kuzayipitisa ndi kuti noyambano kugwira no ngati ya ku high court osatiso ndi kuti ku magistrate court yukafika ndi kuti zani 60 days amwene mukuna matu malamulo awa timakati kumawerenga ndithudi kukakamenya ma debate awo ende kumeneko akaona kuti no zikuyenda motani and azaruza kumapeto kuti no kodi no pamene papa way forward ikhala yotani nkhani zikhala zikuyenda motani za Chimwendo banda komano malingana ndi malamulo ndi mmene ife timamvetsetsera ayi ndithu ndi chonchi amene munapanga lo tabwerani mu comment section mu ndemo dzatsutse poti inuyo ndanzeru kwambiri kuposa constitution kuposa malamulo a dzikowa
inuyo tabwerani mudzatsutse apa chifukwa ife tikugwiritsa ntchito malamulo a dziko. Nobody above the law, palibe amene ali pamwamba pa lamulo. Nkhani yopitirira tikhala kupatsani ma-update makamaka kukhoti kodi kumeneko zithako bwanji. Naoneka ngati nkhani tingaphunzireko ziwiri zitatu makamaka za mmeneno malamulo amakhale amayendera kuno ku Malawi. Zima-document zimakamba zotani. Ndeti tikhala kupatsani ma-update akumeneko makamaka wiki amawa zikayenda. Tikuti now we are back. Wiki yatha tali busy kwasaka ya nchere nde apa tabwereranso pano. I think we are set. Tikhala kuyenda sori mozi ma-update osiyana-siyana. Kwa amene simunapanga subscribe, ngati simunapanga subscribe, basi khalani inuyo muona kuti mupanga motani, koma ngati mukufuna mupanga akuti